Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Депутатсем ҫыру ҫыраҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑхсерен паракан пособие тавӑрма ыйтать. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Налук инспекторӗсемпе пӗрле суд приставӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Спортсменсем ҫитӗнӳпе савӑнтараҫҫӗ. Тӗнче тата Европа шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтернӗ штангистсемпе самбистсене республикӑри спорт министрӗ саламларӗ. Ачасене уйӑхсерен паракан пособи кӑшт ӳсӗ. Усрава ача илекенсемшӗн вӑл 1524 тенке ҫитӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунӑ ҫынсемпе ӗҫ ветеранӗсем, политика репрессине пула шар курнисем те укҫа-тенкӗ кӑшт ытларах илсе тӑрӗҫ. Ӳсӗм нумаях мар, экономикӑра лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Апла пулин те пулӑшу. Социаллӑ ыйтусене депутатсем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӑмӑллӑхсем пирки ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каласа пачӗ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ӳсмӗ. Документпа килӗшӳллӗн 2018 ҫулти кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен патшалӑх службинче тӑрӑшакансен шалӑвне хӑпартассине тата пурӑнмалли условийӗсене лайӑхлатма пӗр хутчен субсиди парассине вӑхӑтлӑха чарма йышӑннӑ. Чи кирлисем ӗнтӗ, ман шутпа, вӑл социаллӑ пулӑшу пирки темиҫе ыйту кунта. Ача-пӑча ача-пӑча родительсене пулӑшса памалла тесе ҫав пулӑшуна пысӑклатмалла. Федераци программипе нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан пособи те малашне пулмӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Депутатсен шучӗпе ҫемьесене йывӑрлӑха хӑварма юрамасть. Вот 31 декабрьте пирӗн ача ҫуралать. Вот ҫав ачана 3 ҫул тата 17-мӗш, 18, 19-мӗш ҫулсенче ҫак компенсаци те пӗринте вырӑсла ҫав каждый уйӑхра параҫҫӗ. Программа 17-мӗш ҫулта вот федеральный бюджет пире ҫак вӑл федеральная программа пулчӗ. Ҫав укҫине пире памаҫҫӗ. А ҫӗнӗ законпа, бюджет законӗпе Российской Федерации Российской Федерации ҫав укҫине памасассӑн эпир Чӑваш Республики ӑна хума пултараймастпӑр законӗпе. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир депутатсем паян ҫыру ҫыртӑмӑр. Дмитрий Анатольевич Медведев председатель правительства Российской Федерацине пӑхса тухмашкӑн Российӑн программине. Сессире депутатсем ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Халиччен асӑннӑ тивӗҫе Вячеслав Рафинов пурнӑҫласа пынӑ. Вӑл ӗҫрен кайнӑранпа ку тивӗҫе ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя панӑ. Депутатсен шучӗпе асӑннӑ должноҫа пӗтерни ачасен лару-тӑрӑвне япӑхлатма пултарать. Ҫӗнӗ омбудсмена ҫитес ҫул суйлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Прокуратура тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн кӑҫал 16 должноҫри ҫынна 500 пин тенкӗ ытла штраф тӳлеттернӗ. Тепӗр тӑхӑр ҫынна асӑрхаттарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен хушшинче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен йышӗ чакнӑ. Ку хисепсене коррупципе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин Финанс министерстви тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн контракт хакӗсене ӳстернине, конкурссене сӑлтавсӑр хутшӑнтарманнине, бюджет укҫине ытлашши тӑкакланине тупса палӑртнӑ. Взятка панӑ е илнӗ тӗслӗхсем пирки республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрсем тӑтӑшах пӗлтерсе тӑнӑ. Хаҫат-журналпа радиора, телевиденире ҫиччӗре яхӑн хыпар тата преступление асӑрхаттаракан социаллӑ ролик тухнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хырҫӑ вӑхӑтра тӳлеменнисене шыраҫҫӗ. Налук инспекторӗсемпе пӗрле суд приставӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Хальхинче вӗсем чылай вӑхӑт бюджета укҫа хывман предприятисемпе организацисенче пулчӗҫ. Ҫак предприяти Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӑл строительство материалӗсем туса кӑларать. Налук службин ӗҫченӗсем темиҫе хутчен асӑрхаттарнӑ, ҫыру янӑ пулин те парӑма тӳлесе татма васкамасть вӑл. Ҫавӑнпа та унти пурлӑха арестлеме йышӑнчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа суд приставӗсемпе пӗрле налук инспекторӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӗ 90 ытла рейд ирттернӗ. Вӗсем хыҫҫӑн 4 миллион тенкӗ укҫа шыраса илнӗ, 33 миллион тенкӗлӗх пурлӑха арестленӗ. Тепӗр парӑмҫӑ вара налук службин ӗҫченӗсенчен тахҫанах тарса ҫӳрет, паян та вӑл вырӑна килмерӗ. Кун пек чухне постановлени ҫырса ӑна суд приставӗсем патне ярса параҫҫӗ. СМУ-стройсервис пӗрлешӳ те тахҫанах парӑмҫӑсен йышне кӗрет. Кунта упранакан мӗнпур пурлӑха арестленӗ ӗнтӗ. Унтан урӑх илмелли те нимӗн те ҫук. Парӑма хӑҫан тӳлесе татасси пирки те пӗрлешӳ ертӳҫи нимӗн те уҫҫӑмӑн калаймарӗ. Республикӑра вара саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекенсем сахал мар. Кӑҫалхи 2016 ҫул хушшинче налог служби 20 пин ытла штук, 1 миллиард та 800 тенкӗлӗх постановленисем ҫырса суд приставӗсем патне ярса панӑ. 1 пин те 200 ытла рейд ирттернӗ. Ҫак рейдсенче, тӗрӗслев рейчӗ ирттернӗ. Ҫак рейдсенче вӗсем 2 пин те 200 ытла хуҫалӑха тата 4 пин те 300 ытла предпринимательсене тӗрӗсленӗ. Пӗрлехи рейдсем налук тӳлеменнисемпе кӗрешмелли чи витӗмлӗ меслет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫакӑн пек майпа хысна 115 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ, 80 миллионлӑх пурлӑха арестленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Канмалли кунсенче Мускавра шӳтлеме ӑста ҫамрӑксен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Шупашкарти Чуваши КВН ушкӑнӗ Мускавпа Мускав облаҫӗн тӗп лигинче мала тухрӗ. Лампа лигӑра ҫамрӑксем икӗ ҫул выляҫҫӗ. Ҫак сезонти кашни вӑйӑра ҫӗнтерсе пыни финалта та ҫамрӑксене вӑй-хӑват хушрӗ тейӗн. Ӑс-тӑнпа шӳт тупӑшӑвӗнче чӑвашсем Мускав хулипе Мускав облаҫӗнчен, Пермь тӑрӑхӗнчен тата Лондонран килнӗ ҫичӗ ушкӑна хыҫа хӑварчӗҫ. Ушкӑн 150 пин тенкӗ тата ҫулсерен Сочи хулинче иртекен халӑхсем хушшинчи Кивин фестивале хутшӑнма тивӗҫрӗ. Унта ҫитӗнӳсем кӑтартсан телекуравпа кӑтартакан премьер-лигӑна та ҫул уҫӑлма пултарать. Тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ туса пысӑк концерт йӗркелерӗ. Илемлӗ юрӑсемпе ташӑсем те, тӗлӗнтермӗш фокуссем те пулчӗҫ унта. Тӑван радио Чӑваш Енри чи ҫамрӑк радиостанцисенчен пӗри. Ӑна Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата хула ҫумӗнчи районсенче 100 тата 3 FM хум ҫинче итлеме пулать. Интернет урлӑ вара кашни киле кӗрет вӑл. Республикӑра тата хуламӑрта пулса иртекен тӗрлӗ ҫивӗч ыйтусене хускатать тата илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине илсе кӗрет. Радио ҫуралнӑ кунӗнче вӑй хуракансем пӗр каҫлӑха микрофон умӗнчен татӑлса хитре кӗпе тӑхӑнса сцена ҫине тухрӗҫ. Ҫапла виҫӗ ҫул тултартӑмӑр, нумай-и, сахал-и. Аталанатпӑр, пӗчӗккӗн ӳсетпӗр, чечекленетпӗр, кунран-кун илемленсе пыратпӑр. Кашнийӗшӗн, ман шутпа, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать пулӗ. Ҫапах та ҫак пурнӑҫри нихӑҫан сӳнми йӑлкӑш ҫутӑ вӑл. Эсир хисеплӗ те юратнӑ, пирӗн юратнӑ радиоитлекенсем. Ҫакӑн чухлӗ халӑх пуҫтарӑнни тӑван радиона юратса итлекенсем чылай пулнине ҫирӗплетет. Вӗсем хӑйсене кашни кун салам яракансене халӗ куҫа-куҫӑн кураҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та ҫак каҫа пурте асамлӑ теҫҫӗ. Асамлӑхсем ҫак каҫ татах та пулӗҫ. Асамлӑ каҫ асамлӑ туйӑмпа ирттӗр тесе илемлӗ юрӑсем янӑрарӗҫ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем хӑйсен юррисен пуххинчен чи илемлине шӑрантарчӗҫ. Алексей Московский, Алексей Шадриков, Сергей Лекерев, Валентина Кузнецова, Константин Рязанов, Ольга Семенова, Андрей Думилин тата ытти паллӑ юрӑҫсем ҫак уява тата та интереслӗрех, тата та савӑнӑҫлӑрах тума тӑрӑшрӗҫ. Ах, кирлӗ мана кирлӗ хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Ҫак уява килсе курайманнисем ӑна раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пирӗн эфирта курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов, Олег Якимов, Расиль Мухаметов. Европа первенствинчен пирӗн атлетсем пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑннӑ. Ирина Баймулкинӑпа Яна Мохина штанга ҫӗклесе иккӗш пӗрле ултӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Самбистсем хушшинче тӗнче первенствинче вара Василий Федоровпа Илья Капустин виҫҫӗмӗш пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе вӗсен тренерӗсене спорт министрӗ Сергей Шелтуков саламларӗ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова сюжетӗнче. Йывӑр атлетсемшӗн ку ӑмӑртупа ҫулталӑк вӗҫленет. Шӑпах ҫывӑх ҫынсемпе канса илме тата тренерсемпе ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене тишкерме вӑхӑт. Израильти Эйлат хули тараватлӑхӗпе чӑваш спортсменӗсене пӗрре мар савӑнтарнӑ. Штанга ҫӗклекен Наталья Хлёсткина 2012 ҫулта унтан ылтӑнпа таврӑннӑччӗ. Аса илмелӗх кӑҫал вӑл Европа чемпионӗ пулса тӑчӗ. Студентсен йышӗнче ӑна ҫитекенни пулманччӗ. Халӗ акӑ ун кӗҫӗн юлташӗсем те Европӑра шӑраннӑ медальсемпе килсе ҫитрӗҫ. Эрне каялла килнӗ пулсан та Геннадий Иванов тренерӑн вӗренекенӗсен сӑн-питӗнче хумхану та сӑпайлӑх. Етӗрне пики Ирина Баймулкина штангӑпа пӗтӗмпе 188 килограма парӑнтарса мала тухнӑ. Раҫҫей ушкӑнӗнчен пӗрремӗш ылтӑн кӳрекенӗ шӑпах вӑл пулнӑ. Унччен маларах икӗ ылтӑнпа кӗмӗл илнӗ Яна Мохинӑран юлас теменскер унран ирттерме те пултарнӑ. Эпир уже тепӗр кунне выступать турӑм, шухӑшласа та ӗлкӗреймерӗм. И мана ҫавӑнпа ҫӑмӑл йӑтма пулчӗ. Василий Федоров самбизм пӗрремӗш пысӑк ҫитӗнӳ. Вӑл виҫҫӗмӗш. Тренер ӗҫне 5 ҫул каялла пикеннӗ Роман Матвеевшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ утӑм. Вӑл 26-ра кӑна-ха. Ҫирӗмшер ача 5 ушкӑн тытса тӑрать. Тӗнче первенствинченех тепӗр пӑхӑр медаль илсе килекенӗ Илья Капустин. Апла пулин те Алексей Рыбакова, Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерне, ку ҫырлахтарманни куҫ кӗрет. Ҫӗн ҫула спортсменсем килте мар, Кисловодскри сборта кӗтсе илӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ытти спорт тӗсӗсенче тупӑшакансем те ҫулталӑка пӗтӗмлетӗҫ. Кӑҫал чӑваш спортсменӗсем пирӗн ҫӗре яхӑн спортсменсем тӗнче чемпионачӗсенче хутшӑнма пултарчӗҫ. Кӑтартӑвӗсем те питӗ чаплӑ. Сакӑруна яхӑн медаль, тӗрлӗ тӗслӗ медальсем ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ну, паянхи декабрь уйӑхне илсен самбистсемпе штангистсем пирӗн чапа тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех пирӗн тепӗр ҫул утмӑла яхӑн Раҫҫей чемпионачӗсем республикӑра ирттерме палӑртатпӑр. Ҫак чемпионатсем килти чемпионатсенче ҫӗнтерсе, ҫавӑн пекех Европа тӗнче шайне тухса ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Ҫанталӑк сивӗтсен чирлекенсен йышӗ курӑмлах ӳсет. Сывлӑх хавшасан вара, паллах, чылайӑшӗ аптекӑна ҫул тытать. Халӗ килтен тухмасӑрах кирлӗ эмел туянма пулать. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эмел туяннӑ чухне кашнинех икӗ япала кӑсӑклантарать: унӑн пахалӑхӗ тата хакӗ. Аптека.ру сайтра эмел тӗлӗшӗнчен дефицит ҫук. Пурӗ 13 000 ытла препарат кунта. Кашни тавар сертификачӗ пур, ҫавӑнпа та вӗсен пахалӑхӗшӗн иккӗленмелле мар. Нумай пулмасть эпӗ аптека пӑнчӑру сайтра интернет-магазинпа усӑ курма пуҫларӑм. Ҫак майпа, ҫакӑн пек майпа эпӗ хама кирлӗ лекарствӑсене, эмелсене туянма пултаратӑп. Тӗрлӗ чейсем, ачасем валли кирлӗ витаминсем, иммунитета ҫирӗплетмелли лекарствӑсем меллӗ майпа илсе килсе пама пултараҫҫӗ. Хакӗ тӗлӗшӗнчен те ытти аптекӑсемпе танлаштарсан препаратсем самай йӳнӗрех. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе вырнаҫнӑ 12 000 ытла аптекӑпа асӑннӑ пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ. Вӗсенчен 162-шӗ пирӗн республикӑра вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кирлӗ эмел шыраса аптекӑсем тӑрӑх ҫӳремелле мар халӗ. Ун валли аптека.ру сайта кӗмелле, кунтах заказ тумалла. Талӑкран вара пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ аптекӑна кайса кирлӗ препарата илме пулать. Интернет-аптекӑна пин-пин ҫын шанать, халӗ эсир те вӗсен шутне кӗме пултаратӑр.